Phooj ywg Dab Xam, phooj ywg Neej Muas Tsem, nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, niam hlob txiv ntxawm, niam pog txiv yawg, nkauj muam phooj ywg los mus rau ib tsoom kwv tij neej tsa txhua txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua txhua leej txhua tus nrog rau nej tsev neeg puav leej tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv los kuj ho rov qab npaj tau ib me zaj xwm txheej dab neeg yuav muab coj los tham. Zaj xwm txheej dab neeg kuv yuav muab coj los tham nyob rau hnub no, yog kuv muaj ib tug yawm yij nws muab tham qhia rau kuv. Tus yawm yij no kuj hais tias zaj no yog ib zaj tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus, thiab zaj no tau tshwm sim los ntawm ob tug phooj ywg uas ib txwm sib sib hlub tshaj plaws thiab. Tiam sis mas hais txog rau ntawm ob tug phooj ywg no, ib tug ces nws twb tau ncaim lub ntiaj teb no mus lawm, ho ib tug niaj hnub tam sim no nws kuj tseem muaj txoj sia nyob thiab. Yog li no ua ntej thaum kuv yuav muab tus me yawm yij no zaj me xwm txheej dab neeg coj los mus tham, thov saib siab txog koj tus ua phooj ywg uas koj tseem muaj txoj sia nyob. Hnub no kuv los kuj ho tsis tau kev tso cai ntawm koj thiab, tab sis mas kuv ho yuav muab zaj me xwm txheej dab neeg uas tau tshwm sim rau koj coj los mus tham, es kuv vam thiab cia siab hais tias koj ua phooj ywg koj yuav zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv xav hais tias yog kuv tau ntsib koj, es yog koj muab koj zaj me xwm txheej dab neeg coj los mus tham qhia rau kuv, es kuv muab coj los mus tham, tej zaum yuav muaj nrom thiab yuav tseeb meej tshaj qhov no thiab. Tab sis mas qhov no kuv ho tsis tau ntsib koj, tsuas yog hais tias kuv tus me yawm yij nws hnov txog zaj me xwm txheej dab neeg uas tau tshwm sim rau koj, ces nws ho muab piav qhia rau kuv, es kuv ho yuav muab coj los mus tham. Mas kuv muab coj los mus tham muaj qee qhov tej zaum ho yuav tshaj zog los kuv paub tsis tau, muaj qee qhov ho yuav tham mus tsis txog raws li zaj me xwm txheej dab neeg uas tau tshwm sim rau koj los tej zaum kuj ho muaj thiab. Es txawm li cas los xij peem kuv vam thiab cia siab hais tias koj tus ua phooj ywg, koj yuav zam lub txim pub rau kuv. Yog li no lub sij hawm no kuv coj caw tag nrho tsoom niam tsoom txiv, niam hlob txiv ntxawm, niam pog txiv yawg, nkauj muam phooj ywg los mus rau ib tsoom kwv tij neej tsa, nej ho los mus koom nrog rau kuv nyob rau zaj me no thaum pib kom txog rau thaum xaus, seb tus me yawm yij no zaj me xwm txheej dab neeg ho yuav muaj txoj kev lom zem, txaus ntshai thiab txias siab los mus li cas thiab. Tus me yawm yij no nws kuj hais tias, ua ntej thaum tsis tau tig los mus txog rau xyoo 1975, thaum ntawd peb sawv daws yeej paub txog hais tias nyob rau hauv lub teb chaws Nplog no, txoj niag kev sib ntaus sib tua ua tsov ua rog sib txeeb lub teb lub chaw yeej tseem tsis tau muaj tso tseg. Ces thaum ntawd thiaj li muaj ob tug me phooj ywg. Hais txog ntawm ob tug me phooj ywg no, ib tug yog xeem Hmoob Muas, ib tug yog xeem Hmoob Tsab. Nkawd yog ib phaum neeg loj hlob ua ke nyob koom zej koom zos. Nkawd zej zog yog nyob rau sab Noom Hej, xeev Xiav Khuam. Thaum nkawd tseem yau ntawd, nkawd yeej muaj txoj niag kev sib sib hlub sib fwm sib pab, muaj qab muaj tsuag los nkawd yeej tau noj ua ke, muaj sib muaj hnyav los nkawd yeej tau sib pab ua los mus lawm. Ces tig los mus txog rau lub caij lub nyoog thaum ob tug phooj ywg no nkawd loj hlob los mus tiav hluas nraug, nkawd ob tug puav leej tau mus ua tub pawg zeej mus tuav lub teb lub chaw. Nyob rau lub sij hawm thaum nkawd tau mus ua tub pawg zeej mus tuav lub teb lub chaw ntawd lawm, nkawd txoj kev phooj kev ywg, txoj kev sib fwm, txoj kev sib pab, txoj kev sib hlub, nws tseem loj tshaj qhov qub thiab zoo tshaj qhov qub lawm. Nkawd ob tug mus nyob rau hav zoov hav tsuag mus ua tub pawg zeej, ntsib ntau tsav ntau yam txaus txaus ntshai thiab yuav nyob npaum li cas los nkawd tau los mus sib tuav tes ua phooj ua ywg hais tias nkawd txoj kev phooj ywg thov kom nyob nrog nkawd ntev ntev mus kom txog hnub uas tsis muaj nkawd txoj sia. Es nyob rau lub neej tom ntej txawm yuav muaj txoj niag kev nyuaj npaum li cas los kom ib tug tuav ib tug tes, txoj niag kev phooj kev ywg kom nyob mus ib txhiab ib txhis. Ces nkawd los kuj ho muaj txoj hmoo zoo thiab nyob rau ncua sij hawm thaum nkawd los mus ua tub pawg zeej los mus tuav lub teb lub chaw ntawd, luag tej lwm leej lwm tus txiav raug mos txwv raug phom los nkawd ob tug kuj ho muaj txoj hmoo zoo, puav leej ntsib txoj niag kev noj qab nyob zoo. Ces nkawd los mus ua tub pawg zeej thiaj tig los mus txog rau lub sij hawm thaum xyoo 1975. 75 ntawd peb sawv daws paub txog hais tias txoj niag kev tsov rog qhov loj loj nyob rau hauv lub teb chaws Nplog no yog tau muab tso cia lawm. Ces nkawd ob tug thiaj li tau tawm los mus yuav poj niam los mus tsim kho lub neej. Mas thaum nkawd tawm txoj niag kev tub pawg zeej los mus yuav poj niam los mus tsim kho lub neej lawm ces nyob li ntawm tus me phooj ywg Hmoob Muas yog los mus nyob rau ntawm lub zos Qheej Pha Nias. Ho hais txog ntawm tus me phooj ywg Hmoob Tsab no ces nws ho mus ua neej nyob rau sab Phav Kheb sab tid lawm. Es txawm hais tias nkawd ob tug phooj ywg no, nkawd ho yuav muab nkawd txoj niag kev ua tub pawg zeej tso tseg, nkawd los mus yuav poj niam los mus tsim kho nkawd lub neej lawm los tej nom tej tswv yeej tseem pom txog hais tias nkawd ob tug neeg no yog ob tug neeg muaj txiaj ntsig muab roj ntsha mus puag lub teb lub chaw, ces tej nom tej tswv lawv kuj tseem nrhiav hauj lwm rau nkawd ua thiab. Ces suav txij lub sij hawm thaum xyoo 1975 75 nce los mus. Es cov niam txiv laj mej pej xeem rov qab los mus nyob rau hauv lub teb chaws Nplog no, rov qab los mus tsim vaj tsim tsev tsim lub teb lub chaw los mus khwv noj khwv haus. Ces tej nom tej tswv los mus rau tsoom fwv lawm, lawv ho sau phaj xim los sis sau se ntawm cov niam txiv laj mej pej xeem thiab. Ces yog li no nyob rau ntawm lub nroog Noom Hej no, cov nom cov tswv lawv txawm los mus teeb tsa ua lub khej nyob rau khej Phav Npuj. Nyob rau ntawm khej Phav Npuj los sis lub zos lawv hu hais tias Nyoj Qha Nyoj Hoi ntawd, ces lawv los mus ua ib lub xam rau cov txhuv cov nplej los sis pob kws. Cov nplej cov txhuv cov pob kws no mas yog sau se los ntawm niam txiv laj mej pej xeem. Ces lawv thiaj li kom ob tug phooj ywg xws li yog tus me phooj ywg Hmoob Muas thiab tus me phooj ywg Hmoob Tsab no, kom nkawd tuaj mus zov lub xam nplej xam txhuv ntawd. Ces nkawd ob tug thiaj tau los mus ua txoj hauj lwm yog los mus saib xyuas lub xam txhuv xam nplej xam pob kws uas yog sau se los ntawm cov niam txiv laj mej pej xeem. Ces nkawd rov qab los mus ua phooj ua ywg, nkawd los mus nyob rau ntawm lub xam txhuv ntawd tau muaj li ntawm 10 tawm lub xyoo. Lub sij hawm ntawd twb tig los mus txog rau xyoo 1980 tawm me ntsis lawm. Ces thaum ntawd los nkawd ob tug kuj yog muaj hnub nyoog lawm thiab, nkawd cov hnub nyoog twb muaj txog li ntawm 50 tawm xyoo yuav mus txog rau 60 lub xyoo lawm. Los nkawd txoj kev phooj kev ywg, txoj kev sib hmov tshua yeej tseem sib sib hlub tshaj plaws. Nkawd poj niam me nyuam ces nyob rau puag tim nkawd zej nkawd zos nkawd vaj nkawd tsev. Nkawd ob tug phooj ywg ces yeej tuaj mus nyob ua ke tuaj mus saib xyuas nkawd txoj hauj lwm raws li nom tswv tau tso cai rau nkawd ua thiab. Ces muaj qab muaj tsuag los nkawd yeej noj ua ke, muaj sib muaj hnyav los nkawd yeej sib pab ua. Thaum nkawd tuaj mus nyob ua ke rau ntawm lub xam txhuv ntawd lawm, nkawd ob tug los ho los mus xyaum tshuab qeej ces nkawd kuj txawj txawj tshuab qeej yam nkaus. Muaj ib ntees mob ib ntees tuag los nkawd kuj mus pab cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws ib yam nkaus li thiab. Ces nkawd ob tug los yeej los mus ua phooj ua ywg, mus qhov twg los yeej ua phooj ywg zoo tshaj plaws. Ces yog li no lauj, thiaj li muaj ib xyoos, nyob li ntawm tus me phooj ywg Hmoob Muas ces nws laus lawm thiab nws yog ib tug neeg muaj kab mob na. Lub sij hawm thaum nws muaj kab mob ntawd kuj tsis yog hais tias mob ntawd nthav yuav tuag, nws kuj los mus mob ntev ntev muaj li ntawm ib tog hli nkaus. Ces nkawd ob tug phooj ywg los kuj los mus sib tua tes hais tias tej zaum ib tug yuav tso ib tug tseg lawm, vim rau qhov hais tias tus phooj ywg Hmoob Muas ntawd nws muaj mob loj lawm ces nws paub tau hais tias ntshe nws txoj sia tsis muaj pes tsawg hnub nyob lawm. Ces nws tau hais rau tus me phooj ywg Hmoob Tsab tias, Phooj ywg, koj thiab kuv no mas yog phooj ywg zoo tshaj plaws. Puag thaum wb tseem yau yau muaj hnub nyoog li ntawm 10 tawm lub xyoo los mus lawm, yeej ib txwm nyob ua ke. Txawm hais tias lub teb lub chaw yuav muaj tsov muaj rog sib ntaus sib tua sib txeeb lub teb lub chaw los wb kuj yog muaj txoj hmoo zoo thiab wb thiaj li sib caum nyob los mus txog hnub no. Noj qab noj tsuag los noj ua ke, mus tham hluas nkauj mus dab tsi los wb yeej mus ua ke lawm. Ces tam sim no kuv hais rau koj hais tias kuv yog ib tug neeg muaj mob loj lawm, ntshe kuv yuav tsis muaj pes tsawg hnub nyob lawm. Yog ib hnub twg kuv tau tso koj tseg no ces koj nyob no ces koj ho los mus nco txog rau kuv thiab, koj mus txog wb tej chaw uas wb nyob ua ke ntawd los koj nco txog kuv thiab. Kuv ces kuv paub hais tias kuv lub zog tag lawm, ntshe tsis muaj pes tsawg hnub nyob lawm. Tus me phooj ywg Hmoob Muas los mus hais li no rau tus me phooj ywg Hmoob Tsab tag ces tus me phooj ywg Hmoob Tsab los kuj los mus quaj kua muag si los mus tuav tes kiag hais tias, Phooj ywg, tsis txhob hais li koj mas. Wb txoj kev phooj kev ywg txawm li cas los kuv yuav tsum pab koj thiab, koj yuav tsum ntxiv koj lub dag lub zog. Ua li cas los yuav tsum ua kom yeej koj tus mob xwb. Wb no wb tsis tau laus pes tsawg na, wb hnub nyoog nyuam qhuav muaj li 50 tawm xyoo twb tsis tau txog 60 lub xyoo. Wb tseem nyob ua ke noj ua ke sib hlub mus kom txog lub paum lub ntsis, kom txog hnub wb laus laus es mus tsis tau tom teb lawm. Tab sis mas qhov tseem ceeb tiag nyob li ntawm tus me phooj ywg Hmoob Muas ces nws yeej muaj mob loj lawm. Ces nws los mus ntoog nws tus mob tau muaj li ntawm ob hnub peb hnub tom qab ntawd ces cia li ua rau nws txoj sia tu nrho lauj. Zaum no lauj, tus me phooj ywg Hmoob Tsab los kuj hlub hlub tshua tshua kawg nkaus hais tias ua cas ib sim kev phooj kev ywg puag thaum me me los mus txog rau ntu loj es los mus ua tsov ua rog los mus txog rau lub teb lub chaw tiaj tus, es nkawd ob tug los mus noj qab hnav zoo los mus nyob ua ke, ua cas txoj hmoo tsis muaj thiab tus me phooj ywg ces ho tau ncaim lub ntiaj teb no mus lawm. Ces nyob kiag rau hmo uas tus me phooj ywg Hmoob Muas tau tag sim neej ntawd, tus phooj ywg Hmoob Tsab los nws kuj ho tuaj tim lub zos Nyoj Qha Nyoj Hos los sis tim lub khej Phav Npuj ntawd, tuaj mus rau puag tom tus me phooj ywg lub zos Kham Pha Nias thiab. Ces nws kuj tuaj mus nrog lawv nyob ib hmos kaj ntug plaws pom kev dawb vog, nws mam li rov qab los mus rau tim nws qhov chaw ua hauj lwm lawm. Mas thawj thawj hmo ntawd nws tuaj mus nyob ces kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim rau nws thiab. Ces nws los mus nyob ib hnub ntawd tsaus ntuj ces tag kis kaj ntug rau tag kis nws kuj ho rov qab tuaj mus thiab. Ces nws tuaj mus, hnub uas nws tuaj mus ntawd mas yog hnub lawv tseem sab laj dab qhuas xwb, lawv twb tsis tau coj los mus qhuav txwv. Nws tuaj mus nyob nyob tav su ces nws kuj ho rov qab los lawm. Ces nws los ces nyob rau hmo ntawd ces nws kuj tsis mus lawm thiab. Ces thiaj li kaj ntug los mus rau hnub tshiab yog hnub uas lawv qhuas txwm kev neej kev tsav yuav tuaj coob heev. Ces tus me phooj ywg Hmoob Tsab los kuj hmov tshua txog tus me phooj ywg Hmoob Muas kawg nkaus, yog thiaj li tau txiav txim siab rov qab tuaj mus hnub ntawd hnub lawv qhuas txwm na. Ces yawg kuj tuaj mus nyob ib hnub yuav tsaus ntuj tas li ntawm 4 moos, yawg kho kho siab kawg nkaus, vim yog yawg tus phooj ywg tau ncaim yawg mus lawm. Yawg los kuj yog ib tug neeg txawj txawj tshuab qeej thiab, ces yawg txawm los mus tshuab ib zaj qeej rau yawg tus phooj ywg. Yawg tshuab zaj qeej ntawd mas yawg kuj tsis yog tshuab phem li cas, yawg tshuab hais txog nkawd txoj kev phooj kev ywg puag thaum tseem yau yau los mus txog rau thaum tus me phooj ywg uas tau ncaim kiag tus me phooj ywg mus lawm thiab. Ces yawg kuj los mus tshuab tag 110 tsav txog txoj niag kev phem kev zoo, kev noj qab hnav zoo, kev nyob hav zoov hav tsuag los mus tib si. Yawg tshuab zaj qeej ntawd xaus nkaus ces yawg kuj tsum thiab. Ces nyob rau hnub qhua txws tsaus ntuj ntawd mas yawg kuj tsis tau los mus tsev na. Yawg tseem mus nrog lawv zov hmo, nrog lawv ua qav ua num thiab. Ces hmo ntawd yawg nyob nyob txog li ntawm 10 moos yuav mus rau 11 moos, thaum ntawd tab tom lub hli ces twb tawm tuaj siab siab lawm thiab. Tab sis mas hmo ntawd yog ib hmos uas muaj fuab tsawv tsawv, lub hli yeej tawm yeej pom lub hli ntag, tab sis mas ho yuav kom qais qais hli dawb paug ces kuj tsis qais npaum li cas, ho yuav kom tsis pom kev kiag los kuj pom thiab, yeej pom kev dawb paug rau puag nrad lawm ntag. Txoj kev leb xya uas yog niaj hnub tam sim no mas thaum ntawd yeej puas yas tshab plaws lawm os. Ces yog li no lauj, tus me phooj ywg Hmoob Tsab ntawd nws nyob nyob txog li ntawm 10 moos yuav mus rau 11 moos ntawd, ces nws txawm xav hais tias ntshe nws yuav los mus tsev nyob rau hmo ntawd, vim rau qhov tias nyob rau tim lub xam txhuv tid mas tsis muaj neeg nyob lawm. Ces nws kuj ntshai tsam muaj tub sab ho tuaj mus nyiag khoom thiab, nws thiaj xav hais tias li cas los txiav txim siab los mus tsev tso, kaj ntug hnub tshiab yog hnub uas lawv muab tus phooj ywg Hmoob Muas ntawd coj los mus tawm nram hnub tua nyuj ntawd ces nws mam li rov qab tuaj noj nqaij nyuj tuaj pab ua qav num thiab tuaj xa tus me phooj ywg ntawd coj mus ua ib lub pob coos puaj no na. Ces yawg thiaj los mus tsev os. Mas lub sij hawm thaum yawg los mus tsev ntawd yeej tsis nco qab ras hais tias yuav muaj dab tsi tshwm sim rau yawg li, vim yog kev phooj kev ywg thaum nyob sib sib hlub, ib tug tau tso ib tug tseg ces thiaj li tuaj mus nrog nyob tuaj mus zov hmo, nyob kom tsim nyog kawg nkaus no na. Ces yawg thiaj tawm los mus tsev na. Yawg tawm plaws txog ntawm qhov rooj tag nram hav zog kiag lub qaib vim xees, ces ua cas txawm ua rau yawg no, thaum ntawd mas yawg qaug cawv tsov, cia li ua rau yawg tej me tawv nqaij ces nrib zawm zaws, plaub hau mas tsa zawm zaws ntag, ua rau yawg cia li tsis tshua tau luag pes tsawg, thiab tuaj ob nthwv cua txias txias rau yawg, los yawg kuj peem qhib los mus thiab. Yawg los mus txog ntua ntawm txoj kev yas kiag xwb ntag lauj, ces yawg ntsia sab pem yawg pem toj zog ces muaj ib tug nres tib tug dawb paug rau pem, yog ib tug txiv neej luaj nkaus li yawg thiab ntag. Ces tus ntawd txawm hais kiag rau yawg tias, Ob phooj ywg, koj yuav mus tsev los yuav mus dab tsi? Yawg phooj ywg Hmoob Tsab thiaj teb hais tias, Yog kawg, phooj ywg, kuv yuav mus tsev, koj tuaj nrog lawv pom mob pom tuag thiab los? Ces nws kuj teb hais tias, Yog kawg, kuv tuaj saib dab saib qhua tuaj nrog lawv ua qav ua num thiab. Yog koj yuav mus tsev kuv ntsia koj qaug cawv tsawv puas yog? Ces yawg phooj ywg Hmoob Tsab txawm teb hais tias, Yog los mas, kuv yeej qaug cawv tsawv rau qhov tias kuv tus phooj ywg nws tau ncaim kuv mus lawm ces hnub no kuv tuaj ces kuv haus cawv ib hnub, kev neej kev tsav los coob coob thiab kuv qaug cawv tsawv, tab sis mas li cas los kuv yuav mus, li cas los kuv tseem mus tau thiab ces kuv yuav mus. Ces tus niag pem txawm hais tias, Ob, yog koj qaug cawv no ces cia kuv xa koj mus tsev. Ces thaum ntawd cia li ua rau tus phooj ywg Hmoob Tsab ntawd ua niag fem feeb niag me mus qus lawm, tsis paub tom ntej tsis paub tom qab ces yawg txawm teb tias, Ab, yog koj yuav xa kuv mus los tau kawg tab sis mus qhov no lawm puag tim sim deb lawm, yuav siv sij hawm li ntawm 1 xuab moos thiaj mus txog lossis yuav yog 1 xuab moos thiaj mus txog. Los tus phooj ywg pem yeej tias, Ab, tsis ua cas phooj ywg, kuv pom hais tias koj qaug cawv tsawv lawm ces cia kuv mam li xa koj mus. Ces tus phooj ywg pem cia li tiaj ntxwg los qaim kiag yawg sab tes ntawd, qaim kiag sab tes uas sab xis lub qhov tsos ntawd, muab yawg sab tes ntawd khuam kiag saum tus me phooj ywg sab pem xwb pwg ces nkawd ob tug mus ntawd lawm. Mus qhov ntawd mus ntawm Kheej Phij Niab mus rau puag tim Nyoj Hos Nyoj Qha tid mas yeej yog deb lawm thiab, mus ko taw ces yuav tsum thaj tsam li ntawm 1 xuab moos los ceev ceev mas thiaj mus txog thiab ntag na. Ces nkawd ob tug txawm rau siab ntso mus maub kev tuj toog tuj toog xab mais ntawd los tsis tau muaj tsheb coob thiab ces mus qhov ntawd rau puag tim yeej tsis ntsib ib lub tsheb li ntag. Tab sis ua cas lub sij hawm thaum tus me phooj ywg los tuav kiag tus me phooj ywg Hmoob Tsab ntawd ces nkawd mus qhov ntawd tid ces ua rau tus me phooj ywg Hmoob Tsab ntawd ces cia li mus tib tug taub hau pau neej ho niag tsis paub tom ntej tsis paub tom qab ces rau siab ntso mus xwb. Nkawd mus ntawd rau tid mas yeej tsis tham ib lo lus li ntag na, mus tig toog tig toog zoo li uas tus txiv neej sam koj tsaws nra rau saud ces mus lawm xwb ntag. Ces nkawd mus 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 txog ntua rau ntawm lub xam txhuv, lub tsev loj loj ntawd ntag na. Lub tsev ntawd mas yog ib lub tsev lawj siab tsawm tsawv txij li duav, ces lawv ua ib tug ntaiv nce hauv no mus. Ces ob tug phooj ywg lossis tus me phooj ywg uas xa tus phooj ywg Hmoob Tsab no mus txog ntua ntawm tus taw ntaiv yuav nce mus rau saum lub tsev ntag lauj. Ces tus me phooj ywg Hmoob Tsab nce kiag mus rau saud, ho tshuav tus xa tus me phooj ywg Hmoob Tsab ntawd tseem nres rau hauv tus qab taw ntaiv. Yawg ntsia mas yeej tseem nres tib tug niag dawb paug taub hau dub nciab ntag. Ces yawg thiaj li cev tes mus qhib kiag lub ntsuas phoo es qhib kiag lub qhov rooj xwb ntag lauj. Yawg qhib kiag tau lub qhov rooj zoj li ntawm ob peb vib nas this xwb ntag, ces hnov cua nrov xuav, yawg tig kiag los mus ntsia, ua cas tsis pom tus phooj ywg ntawd rau qhov twg lawm. Thaum yawg los mus qhib lub qhov rooj es yawg thau kiag tus kab ce los mus qhib lub ntsuas phoo mas yeej tseem sawv rawv rau hauv uas tus qab taw ntaiv ntag lauj. Tab sis yawg qhib tau kiag yawg tig kiag los mus ntsia ces pawv ua cas rau qhov twg lawm. Yog hu kiag phooj ywg, phooj ywg koj rau qhov twg lawm ua cas tsis pom koj los es kuv qhib qhov rooj los nrog kuv pw qhov no, koj twb xa kuv los deb deb lawm ces nrog kuv pw kaj ntug wb mam li mus. Laum ntuj teb ntsiag to lauj thaum ntawd. Ces yawg mam li rov qab feeb meej meej lauj, yawg ncig kiag lub tsev ntawd ib lwm hu kiag, yeej qaim qaim hli ntag, qhov twg qhov tsis pom neeg li ntag. Ub, yawg xav zoj tias ub, tus no tsis yog neeg ub, tus no mas yog dab xwb. Ntshe yog kuv tus phooj ywg xa kuv los los yog ua cas lauj, ua cas kuv yuav mus txawv tag npaum li no. Ces yawg cia li nkag kiag saum tsev kaw kiag qhov rooj ces yawg cia li mus pw kiag lawm ntag. Yawg mus pw pw yuav kaj ntug ces tus me phooj ywg Hmoob Muas txawm los ua npau suav rau yawg tias, Ob phooj ywg, ib sim kev phooj kev ywg, kuv tsuas xa koj los txog li no xwb. Txog caij txog nyoog kuv yuav mus lawm nawb, es koj nyob tom qab no ces saib xyuas koj tus kheej kom zoo. Txog caij txog nyoog koj mam li lawv qab los, es seb wb puas tau sib ntsib lawm. Nyob li ntawd kuv thiab koj wb kev phooj kev ywg ces los mus xaus li no xwb. Ces cia li ua rau tus me phooj ywg Hmoob Tsab ntawd tsim dheev los cas twb pom kev dawb vog lawm lauj. Ces yawg thiaj paub kiag tias, Ub, tus nag hmo xa kuv los mas tsis yog neeg, yog kuv tus phooj ywg Hmoob Muas ntawd. Nws xa kuv los mus rau qhov tias ib sim kev phooj kev ywg sib sib hlub tshaj plaws. Kuv yuav los ib ncua kev puag Cambodia los mus rau puag nyob Khas no yeej qhov deb kawg nkaus. Ntshe kuv tus me phooj ywg nws xav tias nyob tsam kuv tsis tau luag, thiab ib sim kev phooj kev ywg yeej ib txwm ua ke ces ntshe hmo no yog hmo kawg nkaus kuv tus phooj ywg los nrog kuv ua ke. Rau qhov no ces ntshe nws yuav mus lawm kuv yuav tsis pom nws lawm. Ces kaj ntug hnub ntawd tus me phooj ywg Hmoob Tsab nws kuj txiav txim siab rov qab tuaj mus rau puag tom tus me phooj ywg Hmoob Muas lub ntees. Tuaj mus txog tuaj mus ntsia tuaj mus xyuas, tus me phooj ywg Hmoob Muas nws kuj pw nws tib tug qhov muag qi nti ntsej muag daj tsees. Tus me phooj ywg Hmoob Tsab thiaj muab xav tias npab, ua tus nag hmo xa kuv ntawd yog leej twg tiag tiag ne? Txawm li cas los yuav tsum yog ib tug dab, yuav tsum yog kuv tus me phooj ywg Hmoob Muas no, nws los mus xa kuv xwb ntag. Vim rau qhov hais tias nws thiab kuv no yog phooj ywg ib txwm sib hlub los mus lawm. Hnub no yog txog caij txog nyoog uas nws rov qab mus rau saum ntuj ceeb tsheej, ces ntshe ib sim kev phooj kev ywg sib sib hlub, noj qab noj tsuag, kev nyuaj kev yooj yim los los mus ua ke lawm. Ces ntshe tus me phooj ywg thiaj li tau txiav txim siab los mus xa tus me phooj ywg Hmoob Tsab ntawd mus ib ncua kev los ntawm kev phooj kev ywg. Hnub ntawd dhau mus lawm ces ntshe nkawd ob tug yuav tsis muaj caij yuav tsis muaj nyoog los mus sib ntsib lawm. Hnub ntawd lawv kuj tuaj nyuaj coob coob rau tus me phooj ywg Hmoob Muas thiab. Tus phooj ywg Hmoob Tsab nws kuj los mus nrog lawv ua qav ua num, nrog lawv noj nqaij nyuj txaus nkaus, txog caij txog nyoog ces nws kuj los mus pab lawv kwv tus me phooj ywg Hmoob Muas coj mus faus mus ib lub pob coos puag tag nrho, nws thiaj rov qab los mus tsev lawm. Mas thaum xub thawj uas tus phooj ywg Hmoob Tsab nws rov qab los mus nyob rau puag tim nws qhov chaw ua hauj lwm ntawd, nws kuj xav hais tias nyob tsam ho yuav pom tus me phooj ywg Hmoob Muas ua dab rov qab los. Qhov no mas yog ib qho kev xav ntawm nws tus kheej xwb, tab sis ua cas nws rov qab los mus nyob, nws kuj tsis ua npau suav pom txog tus me phooj ywg Hmoob Muas li. Nws los mus nyob rau ntawm nkawd tej chaw uas nkawd ob leeg pw tib lub txaj los yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav ua rau nws txias siab li. Txhais tau hais tias tus phooj ywg Hmoob Muas ntawd nws mus lawm ces mus tiag tiag lawm. Yog hais tias tus me phooj ywg Hmoob Tsab yuav pom ces tsuas yog hais tias ntuj tshav ntuj nag thiaj li pom li ntawd xwb. Ces nyob li ntawm tus me phooj ywg Hmoob Tsab mas niaj hnub tam sim no nws kuj tseem muaj txoj sia nyob. Kuv kuj hnov lawv hais tias nws mus nyob rau sab Moos Kham uas yog lub zos Kham Kheb rau nrad lawm thiab, qhov no mas kuj tsis paub tseeb hais tias puas yog los tsis yog. Ces nyob li ntawm tus me yam yij zaj dab neeg hais txog phooj ywg dab xa phooj ywg neej los mus tsev, tsuas los mus xaus li no xwb thaum kawg no. Ua tsaug ntau ntau rau tsoom niam tsoom txiv, niam hlob txiv ntxawm, niam pog txiv yawg, nkauj muam phooj ywg los mus rau ib tsoom kwv tij neej tsa. Nej tseem tau muaj lub sij hawm yam muaj nuj nqis los mus koom nrog rau kuv nyob rau zaj me xwm txheej dab neeg no thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Thov kom nej txhua txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib rau tshooj dab neeg tshiab yuav tawm hnub tshiab tom ntej no. Mam li nyob zoo nej.